clywed am ein cwmni ni. Fe'r rydym yn gwerthu item bach naturiol i fynd ar y goeden. Nadolig gwych! Ni yw perchnogion coed clyw. Rhowch rhain ar eich coeden Nadolig yn Nadolig hwn. Helo, enw busnes yw llwyno. Rydyn yn creu arwyniadau pren wedi gyda llosgi gyda patrwn adolygol. Cefnogwch llwynog yn Nadolig hwn. Wyt ti'n llwglyd ar noswyl Nadolig? Wel, rydyn ni efo'r ateb i chi. Prynwch giffig a bwyd ceirw o bwyd o'r busnes bwyd ceirw bendigedig a giffig gwych. Mae un bag o giffig yn costio 1.50 am 100 gram. Ond am ddil arbennig, prynwch 3 am 4 pint. Ydych chi wedi clywed am addyn coed y corach? Nid oes angen mynd dros ben llestri. Rhain yn symbol, mae pethau syml yn bwysig mewn bywyd. Rhanwch heddiw am 1.1. Nadolig llawen i chi gyd. Helo, enw fy mesesu yw Pedair Prysur, a dyma dyluniadau dyffryn. Rydw i yn gwneud pegau i rhoi yn eich tŷ. 5 pint am becyn o 3. Prynwch chi 3 pecyn cewch, 1 am ddim. Rwy'n gwerthu canfas gyda llun nadolygol. Gwynegwch ychydig o liw at eich waliau blaen. Niw, ceirw cwmderwen! Rydyn yn gwerthu ceirw wedi wneud allan o bren. Rwy'n bach am 5 pint. Mae'n canolig 5.50. Un mawr am 8 pint. Nid dim ond pobl sydd yn mwynhau derbyn am dreigio'r Nadolig. Wff! Y Nadolig hwn, prynwch ein bisgedi blasus. Cwn yn unig. 1 bint am 10, neu y dyl arbennig 2.50 am 30 bisgedi. Helo, enw ein cwmni ni yw Ceirw Tŵbanwy at wedyn yn dwerthu. A fyniadau ceirw yn eigryw, a bagiau tagiau ceirw. Bagiau a tagiau yn costio 3.50 am set o 5. Bargain. Ac mae un afyn yn costio 1 pint, neu set o 3 am 2.50. Mae modd ei postio i chi am dos trad. Cofiwch archebu cyn yr unfed ar 15 o'r Adfyr.